Yãmba. Y tʋʋm maand wãna? Laafɩ beeme, pa mi yãmb la. TikTok zugu tõnd me yaa laafɩ la TikTok zugame. TikTok rãmb be be b toond b pʋʋsem. Tɩ tõnd me pʋʋsdba. B na wʋme. Pagb la rapa Alida Bonkũngu bãmba yaa paga n tar biiga yembre, b karem n ta yaa terminal karen-doogã n bas karengã la b na n zãms tʋʋmdɛ. Tʋʋm kãngã yaa bõe? Yaa log-toɛɛmdã karengo la b kẽng n tʋ karem la b sẽn wa n karem n sa wa yãmb fãa la mi tɩ log-toɛɛmdã karemdame la baasgã tõog n na n wags taabã pʋgẽ n paam b sẽn boond tɩ intégration wã yaa toogo kɩtame t'a maan yʋʋm a nu n tʋm b sẽn boond tɩ privé wã, yaa clinique nambã pʋsẽ, yaa log-to yiya taabã pʋsẽ yʋʋm a nu loogr kudgẽ a tɩ b me yãk yam n na n zĩndi n zãb biigã. Biigã sẽn wa lebg fĩ-fĩirã tɩ bãmba me na n tʋm nug tʋʋmdɛ la b sẽn tʋg n maan bũmb la ninga yaa tõnd sẽn pa mi sõma tɩ b boonda yẽnda tɩ live célibataire. Live célibataire ya bõe? Live célibataire yaa émission pagba ne raopa sẽn wat n baood kãadem TikTok zugu. La yẽ maanda wãn to-to? Live célibataire pɩs fo sãn créer fo compte TikTok a dɩlla me tɩ fo paam 1000 abonnés, abonné tusri yaoog n tõog n wilg fo caméra wã n sõse. Donc mam sã n sɩng m live woto, mam yetame célibataire la ninsba sãn dat b kãadem dãmbã ned fãa wa maana annonce, a ra kõ pã ned fãa wa maana annonce. Annonce a masã wã, fo sã n tar 1000 abonnés wã, abonné tusra, fo rʋʋdame n wilg fo caméra wã tɩ nebã fãa m get fo tɩ fo togse: a mam yaa ra kõore, mam yʋʋr la a Zagla, mam bee waoogdg, m yaa commerçant, mam yʋʋmã yaa yʋʋm 50, n data paga sẽn tar yʋʋmã sẽn zemse yʋʋm 60 n debd 50 n kẽ kãadem. Voilà, fo tɩ n togsame m datame t'a yaa woko zẽega fo critère namba koɛɛga fo togse. Donc a mikame tɩ fo sẽn data fo critère namba nina me n zĩ n get fo nina zĩ n get mam émission wã we ka woto n get TikTok n get live we n mik tɩ yẽ kẽeda fo critère namba wã la fo taa raabo tɩ yẽ me demande na monter. N dos yẽ pʋgẽ. Sur place a soaba tɩ n gʋlsa wotone a mise wa taa mam daabo n dat n duum tɩ b kɩta ru tɩ b sõs ne taaba a tɩ mam kɩ tɩ ned fãa abona to tɩ b le lɛɛg n sigi. Rẽ wãnkat mosã b kẽndame. N na n tɩ bãng taab masã après bãmb b yiiba. La mam dat n bãnga yaa neb tusrã yãmb ya tɩ abonné tusrã yãmb me tãabã fãa segra tara tusr tusr bɩ yãmb tugrã sekame. Ay ba ned fãa fo sã n pa tar abonné 1000 abonné wã fo ka tõe n du ye, fo ka tõe n du n ning caméra wã ye. TikTok meng ka permettre foom tɩ fo ning caméra ye, fo na n du n gomdã la nebã ka ne foo ye. Rel tõnd sẽn yã nebã fãa fa sẽn yɩ n ning tɩ live fãa fa zĩ ned fãa t'a yaa sẽn ta 1000 abonné wã la yaa Afrika nasaar tẽng rãmbã yaa fo tɩ n tara wa 100 abonné, 500 abonné tɩ ka ta tusra ye. La tʋʋmã fãa fa sɩ pʋgẽ yaa bõe yĩng la yãmb sẽn wa n yãk yam na n tʋm tʋʋm kãngã wã? Sã n yaa sɩda mam sĩng TikTok wã gesgã mam geta Ivoirien dãmbã tɩ b maan tʋʋmdã tɩ tʋʋmdã yam le kẽ maam et puis n datame n sõng nin-buiidã pagba raopa tɩ ned fãa sẽn be toog pʋgã, ned fãa sẽn baood kãadem ka tõe n paam n kũu ned fãa zu-noogo t'a wa essaye n gese na n sak na n zemsame bɩ pa na zemse bala zemsda ne neb kẽerba la pa zems ne neb kẽerb ye. Yãmb n sɩnga tɛka yãmb yãame bɩ sẽn dʋb yãmb tʋʋmda zug b sẽn boond tɩ live loogr kudge yãmb yẽ neb sẽn ket n tũud taab bɩ neb sẽn kẽ kaadem bɩ neb sẽn maan pʋg pʋʋsem bɩ? Bi-pugla ye zoe n dũ mam live zugu yaa Ivoirienne poaka a n du wã n yetɩ yẽ baooda sɩda haya la yẽ baooda soaba me n be Côte d'Ivoire wa yẽnda tɩ biigribla ye me ruu yetɩ sã yaa sɩda yẽ me yaa Ivoirien sã yaa sɩda b ket n sig ne taaba hal ne-rũndã menga bee ne taaba b tõnd yeelame meng tɩ bãmb na n invita mam Côte d'Ivoire bãmb mariage. La nebã meng tũ taab woto wã pag ne rao mi taab woto ne taab tũ taaba zu-loe sẽn be be wã pa sokd pa mito yaa sẽn dʋ n yetɩ m datame m datame ninga zĩ-kãngã me pa keoosba ya bilfu. Ha problème dãmb be be vugrã mam maanda live woto ne tɩ bi-pugl wa t'a n du n maana annonce tɩ yẽna rata sɩda yẽ be Côte d'Ivoire ha yẽ ya Burkina be n be Côte d'Ivoire la yẽ baooda neda. Donc bi-ribl me n wʋm annonce n ta n du a n du wã tɩ b sõs ne taaba n leeg n sig ne taaba, puisque yãmb segd n sigame n leeg n sõs yãmb yiibu n bãng. Pa sõs tɩ nebã fãa wʋmrẽ. Voilà, yẽ soaba. Donc n ka kaoose mam n sem live la mam yẽn bi-riblã yɩ tɔ-tɔ n gʋls mam yeele yaa rapide koe, yeelame tɩ wãna tɩ mam tɩ karme tɩ yẽ gonda yẽ gʋlsa lame t'a lek yẽna tɩ yẽ le lɛɛg n gʋlsa tɩ a ye tɩ yĩns n zabde, tɩ yẽ sok n ge yĩns n zabde. Zĩig pʋgẽ. Zĩig pʋgẽ wã tɩ yẽ yeela yẽ zabd n bote tɩ b mengã tɩ yẽ ka tar ligd ye, tɩ donc a sẽn du wã yaa ned la baood koa tɩ b na n daa tɩto yẽ ka wa kãadem ka sẽn ka rɩ à peine. Yãmb n sigba la na n bãng taaba fo yĩngã zoe n zabdame, fo rata tɩ tɩ n tɛgã fo rata ligd n da tɩto. Donc zu-leesã beeme kom dibli wã me nina maanda woto n wa ta n dũ n sig ne bi-pugla, après n wa yeta ba tɩ tool mam photo sexy nasaar dãmb sẽn boond photo yooda quoi. Voilà, donc zu-lees be be. La wãnkat kãngã b sẽn lebg n wa, yãmb me basdame tɩ b rʋ bɩ pa rooda. Mam le kõt b la chance, puisque ka bãmb yell wɛ fãa wa n na n bao kãadem sik tɩ bi-pugl bõod foom ligd ye fo yella fo n ka bãnk n sɛ wa bala fo sã n wa mam na n basame tɩ fo le essaye tɩ fo paam ned sẽn sɩd baood kãadem wa foom wɛ. Voilà. La tʋʋmda sɩngrã yɩa wãn to-to? Tʋʋmda sɩngrã yaa marsi chuugu la mam n sĩng tʋʋmda rag n yaa bilu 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 bilfu, puisque nebã meng sã n nan ka mi fo yaa toogo fo wilgda caméra wã n zĩ na yɩl n paam ne pii meng tɩ b wa ges fo ma menga yaa problème ka ne wa rũndã rũndã fo n tõe. En tout cas, mam sã n widgi nebã tõe n taa koabg n get maam n yɩɩd koabga haya la pĩndã ne pii menga aye. Pa tõe n paam ye. Pa tõe n paam ye, pa tõe n paam bala b ka mi f la ha tɩ fo me modgd tɩ yaa abonnez-vous, abonnez-vous, ha ned fãa abonné, ned fãa abonné. Donc rũndã yẽ n pẽgda Wẽnde sã n widgm caméra wa woto. La rũnd n get mam. Rũnd kãngã b boond tɩ abonné nambã sõora yãmb sẽn tara n tara t'a wãna? Yaa 30 000 abonné la mam tara, abonné bãmb tus pistã. Bãmb tus pistã tɩ fãa fa sɩ sẽn dood n kelgde goamã beene bɩ. La wʋsg wat n geta mam sã n ning daa la ninga menga mam tõeme n ka maan live comme mam nib n basd m numéro wã tɩ b boond maam: "Madame, tõnd kẽesa yãmb live rũndã n pa yãnd koe ye." Ad nebã gũudum lame koe ma sã yẽ ka wẽnd pĩnd koa. Paam n koga zĩig wã. Paam n kogame. La tʋʋmd ka be n pa tar zu-loeese, tʋʋm kãngã zu-loees yaa bõe? Tʋʋm kãngã zu-loeese yaa nebã n tẽed yaa wa reemã koa. Voilà, mam yeelame yaa ra-kõapa ne pagb n baood kãadem. Ne pʋg-kõpa. Voilà, la nina wa tɩ n boola fo woto: "Madame, m tara pag n dat n paasame." Tɩ mam neb n yeel yaa kõn pugli wã yẽ bɩ pugl baa ye na zĩ yeel mam t'a. A rat n kẽ n. A rat n kẽme n paas koa. Donc la yẽ maan boone pa: "Madame, pʋg yãmb sɩd pa sɩd ye bõe yĩnga la a sãn voyage." Tɩ mam neb n yeta yaa a sãn voyage yaa tɩ lɛ tɩ fo le tar ned à côté, la a sãn voyage yaa tɩ fo kẽ n gãan wɛ n gũus pag waoong wɛ. Voilà, nina me wat n boola fo n tẽed yaa wa fo tara wa kom-pugli n yaooda n yaood n yit ne koa. Oh, yaa wa kom-pugli n be be ne numéro namba tɩ bãmba sẽn data. Voilà, ned a yen bool mam: "Madame, y a une fille disponible pour moi." Tɩ est ce que bi-pugl yaa prêt mam sã n yĩna tɩ yẽna wa rɩt bɩ ye ya bel fo tɩ koosdame la yel fo tɩ pag baood kãadem ayɛ mam zẽ n tara pag ye Wẽnna zem y taab wɛ. La ninga yãmb sẽn tʋm tʋʋm la ninga yaa pa tɩ n taasa kombã naagdɛ ninga Burkina Faso kombã naada yẽ wã? Burkina Faso kambã naadame yaa sɩ tɩ sãamba me beeme kom Congolais n be be, Ivoirien ba, Togolais ba, Béninois ba, Sénégalais ba, Nigérien ba, Malien ba. La kɔma mengã yaa Burkina Faso neda yaa Burkina nebã n yɩɩda. La yãmb da tõeme n yãk yam n da tʋm tʋʋm tɩ paala zugu maan wa b sẽn boond tɩ agence. Burkina Faso nebã pa wa yẽ wã yãabe pa sɩda yãmb ra tõeme n da wa tʋʋm tɩ paala zugu maan yã wã ye. Wa tʋʋmda to. Ayo, yãmb da tõe maana tʋʋm kãngã, yaa tʋʋm kãngã la pa tʋʋm tɩ paala zut la yãmb maande. Yãmb yaa roog woto b sẽn boond tɩ agence tɩ ned fãa sẽn dat paga maa sɩda a soab tõe n wa basa a foto a yʋʋr la a sondre yẽ ned pa ne wa yaa yãmba yaa bãmba. Bõ, mam sɩnga tʋʋmdã madsã yaool n pʋgẽ, Wẽnd sã n sake, mam na n pakam agence tɩ nebã wate. Neb a yiib sẽn tʋ taab n sig woto, yãmb yãagr yaa bõe na yɩl tɩ tʋg n zemse? Mam yetɩ b lame yãmb n sigda après bɩ y maan tɩ mam bãnge yãmb zemsa taaba tɩ yãmb maan tɩ mam bãnge yãmb pa zems taaba tɩ yãmb maan tɩ mam bãnge. Donc b sãn sigi, pagã sãn gʋlg mam tɩ ah, tata a yeela mam tɩ woto ya woto ka nin tɩrg ye, ou bien mam boola lame mik t'a zoe n tar paka. Fo sãn yeel mam tɩ fo boola lame mik t'a zoe n tar paka, metame n yao sõngo a sãn zoe n tar paka bɩ f basɛ la d lɛɛg n wa ligooru tɩ Wẽnd sõngr pʋgẽ tɩ f paam ned a sẽn ka tar paga goamã zĩisẽ wã. Yõod ka be. Voilà, yõod ka be beene. Bilib la me sã le wa yeelame tɩ ay, a bõoga mam ligd la a yeelame tɩ woto la mam me yetɩ mi tɩ fo ka bãnk la. A toogẽ. Fo n ka bãnk n sɛ wã, yẽ sã n yaa kãadem la yẽ rata t'a togs, sã n yaa ligdã me la a rata t'a togs la yã wa ru yaa n bõ ned sẽn baood kãadem. Mam goamã tɛk ya woto. Yãmb goamã pʋgẽ ya wa rapa sẽn kẽ kãadmã pʋgẽ nong n deemd n yɩɩda pagba sẽn be kãadmã pʋgẽ. Ah, wallahi, yeelame tɩ la y célibataire la ba mi na n boola masã tɩ la y mariébataire masã, parce que b boonda wotone n yagd b zirẽ wã wʋsg yẽ ka b fãa ye mik b tara pagb zakẽ. Bɩ pugla wat n sigame n boola t'a pagã rɩke m zoe n yẽe buudu tɩ bɩ pugla bool mam yẽ me n sig ne neda tɩ b gom taaba. Yẽ me sã n yiki ya minuit, ya 1 heure du matin, a pa ma chéri la n gẽ n gʋlsda message bõoros la eh tɩ ra pag yẽ n dɩke la yaa n boola n fẽe sõma fo na wa maan la y célibataire yaa yʋʋra meng ya b célibataire ra kõp zĩiga n sig ne ned n wa boonda n wa gʋlsda fo me get tɩ mon amour, mon chéri, t'a pag lɛɛg n dɩk n bool fo yetɩ yaba daam sɩda sɩ est ce wã sakda. La ya rapa la yãmb yeel la pagb sẽn kẽ kãadem pa maanda buudã ye. M nan pa yãnda buudã ye, yaa rapã, plupart fãa yaa rapã. Rapa sẽn nong n dʋʋdã yaa yɛs ne rap n nong n dʋʋd yɩɩda. Wagdgda pa buudame yaa la fo sã plupart fo sã n yeelba t'a b ning caméra wã tɩ b gesba ka rat na sake. Moo pa sak yã, yãmb pa sakd ne moogẽ. N a pa sakde ay mam bee lik n yaa mam bee wã ya bʋlg yaa fo sã yɛl wotone tɩ mam sik fo rat n yẽ fo we tɩ tɩ fo yaa ned sɩd n wa be tẽngr n yagda. Rɩl yãmb nengẽ wã yaa tɩ la t'a soaba rʋ tɩ ãndũni rɛm fãa fa sẽn yã. Rẽndame tɩ b yã maam wa n sɩng paalmã yẽ nebã ra ruudame n ka ningd caméra rãmbe la m masã wã mam exigedame parce que problème de nins tõnd sẽn yẽ wã yaa wʋsgo. Ya bõe yɛl la yãmb paam n yɩɩd yãmb sẽn yeel tõnd mos-mosã? Bõ, yaa pʋg-sɩdbã bala problème dãmbã yẽ yaa pʋg-sɩdbã a nakɛɛ dãmb me bee be. Yẽ yaa wãn to-to la maanda? Rao a yembre a wa n ta n duum n sig ne bipugla tɩ b gʋm taaba, bipugla yaoog n bee tẽn zẽnga tẽngã yʋʋr Kongo t'a yeta tõe la mam meng yeel bidibla yaa ye Kongo paga tɩ fo be ka f ka na n bao wagda ka bala tɩ non, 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 non. La a wa n yel pagã tɩ pagã tool yẽna 300 mille tus pisoobe. Ra wã yetɩ pagã tool ya ligdã? Tus pisoobe tɩ après yẽ na n lebsa pagã sẽn yɩɩd tus pisoobã tɩ pagã bool maam a tata mam n sig ne la ninga wã tɩ mam toola ligdi hal n dɩka vocal la meng. N toormã mam mengã karem sũ-resgã mame tɩ mam yeele wotone ka tõe ye. Yẽ segd n toor fom ligd yaa fo yi Kõngo yaa wa ges yẽ Burkina ka wa yeta yeta tõeem wɛ. A yẽ n dora. Ah, yẽ dʋg yeta tõeem la tɩ m pĩnd n yeelo ye Kõngo paga ka na n ba waoogd ka bala nik ye arnaqueur. Burkina bii la n tʋm kãngã? Burkina bii ye. La sẽn do a yeelame tɩ yẽ maanda bõe? A yeelame tɩ sẽta futu ne tara atelier kẽengã n sẽtẽ. Voilà, problème dãmbã taab beeme. Ya mim tɩ kom dibli wã sã n yit ne tãnti nambã. Da na n sʋka b menga. Yẽ tɩ rog n lebg tʋʋmd menga nina tʋlg n dɩka yẽ yaa tɩ yaa tʋʋmde nina tɩ wa bʋla mam tanti faut me mettre en contact avec les tantis là. T'a moana soka fo yaa petit pompier la t'a yet tɩ ẽ ya waogd ka m yao sõngo bɩ m kẽem sõngo fo sã tɩ bao tʋʋmde yã wã tʋʋmde b lebga wʋsgo wʋsg me yaa Ivoirien me la Burkina ka neb menga. La kom kãnsã yʋʋmã t'a yaa wãn n tã sɩngrã wãn n taa wãn woto? 35, 67, yʋʋm piig tã neba tɩ rog n dɩka yẽ maan tɩ yaa b tʋʋmde. Bãmba me tʋʋmda la rẽ pa tar tʋʋm zẽngẽ la pagb zɩɩn dʋmẽ ye tɩ b rata nin-kãnsã rẽmba. N dat wa rog n yaa ra-kãagr bɩ? Pa ra-kãare wa kom dibliya n boonda buudo. Pagba yẽ plupart b sã sig nira wa plupart ah n bõog ligd yaa maan moto wã yaa n bõog ligd yaa maan moto wã wala bɩ-pugla yembre n da be bãn-foorã yẽ zĩnda bãn-foorã yaa n sig ne jeune sẽn be waogd ka yeel jeune tɩ jeune toog rẽna transport bala yẽ me ka paam ligd telg we bãn-foorã ne ka fo nan paam wʋsg meng yaa 20 000 bɩ 25 000 we tɩ jeune toola t'a na n waame la a pa wa ye. Donc yẽ me yaa arnaque bud kɔa. Yẽ yaa sɩda la b sẽn dʋ woto na n sõs ne yãmba yãmb yet tɩ bãmb tɩ bõe sẽn kɛɛd ne zãmba wɛɛngẽ. B sã n dʋ n na maan b annonce mam taga b lame bala ye sã n yaa kãadem la fo rata bʋ f gome la sã n yaa bũmb to sã n yaa sẽn na n sigi n yeel rao tɩ no maan be log tɩ yiri n pɔgd b n vel magto wã ka ka ye. A yãmb yet tɩ ba? N yet b la sur place pagb wo rao pʋgẽ m tagsd b la zãnga. Rel dat wilgame tɩ b sẽn dʋ yãmb dengd n yeelbã sẽn segda maan to-to la ne na kẽndr la ning yãmb sẽn dɩkã yaa bãmba n pa tũm wã yẽ pa yãmb ye. Yẽnda ka le yaa mam yel ye. Ya sɩd tɩ tʋʋmd la ning yãmb sẽn tʋmdã yaa tʋʋmda nonglem yaa n tẽ zems nebã la yãmb yã tɩ b maande tɩ yãmb yɩ tʋʋmda nonglem la ninga Burkina Faso bii sẽn zĩ maand woto nebã pa tar tags zẽngã zugu. Bɔn nebã yẽ na n tagsame la fo mengã n wat n dud la yɩva zuga fo mi fo sẽn baoode fo sã n kẽnd n pa tar sɩdme yaa mem nebã bala na n le wɩd fo donc fo sã n du tɩ Wẽnnaam a sake tɩ fo paam b gomda yẽ ka le fo yelle nebã goamã pa tol n tẽese tɩ dũni tɩ yike. Yẽ wã yaa sɩda. Voilà, ba tɩ fo pa rʋ la yɩv zugu fo mengã sã n yelg fu neerba n kẽnd bala ned n na yet tɩ a zagl fuga neer tɩ ned me yet yaa neer la ges we ges couleur we donc. Ah, ges couleur. Ges couleur we a soaba na yẽ zaka a soaba na yẽ problème n togse donc ned fãa sã na vɩɩmã vɩɩm bɩ a vɩɩmde n noom ne. La sẽn sakde. La sẽn sakde la ra kelg nebã ye fo sã n kelg nebã ha. Tõnd nem tɩ yãmb tara tʋʋm noor me b n boond tɩ rencontre célibataire plus sérieuse la yẽnde yaa WhatsApp groupe pʋgẽ yẽ maanda wã to-to bad mim tɩ yẽnd ye wa paa yembre. Ayo, WhatsApp pʋga mam créé le groupe de rencontre célibataire sérieux yaoodame. Be yaoodame. Yaoodame fo sã n yaa bi-ribl n dat n kẽ groupe pʋga fo maanda mam dépôt 3000 kob soobe la fo sã n yaa bi-pugla fo maanda 2000. Bã yĩnga. M nan pa gomse. N bɩ gom tɩ m kelgdame. Bala nebã wʋsg me neb sokda mam woto yaa wãn tɩ rapa yaa kob soobe. Tɩ pagba yaa koba naase mam sɩngra paal mengame da ningra kom-pugli wa zaalem yaa après ma hal mam wa kɩt n tɩ b yaooda la yaa tɩ yaa ro la zak soab we. Rẽ wã yẽ. Pa rao la zak soaba la ro n fudl pag we ka pag n fudl ro we. Donc yaa rĩng la mam maan tɩ rao pa yaood kob-soobã tɩ pagba yaood koba naasa we. A pʋg sɩd pa kẽede. Pʋg sɩdbã kẽedame la b ka togsd maam sɩd n yaoog n kẽ we n pa tɩ n yikme n saad n pʋg ned n na n bãng yaa tara paa ka tar paa yaoog n kẽesa groupe wã ye. Voilà, sẽn bare sã meng wa n be tɩ mam meng décourage parce que m wa n gesame tɩ bi-pugla ye n gʋls maam tata tɩ mam mim tɩ pʋg sɩdbã waooga groupe pʋga mam yeele parce fo sãn kɩ groupe wã yẽnd bi-pug tɩ ta fo raabo fo kẽngda privé wã tɩ gʋlsa. Donc b sãn kẽng privé wã masã tɩ bi-pugla pose b question rã masã la b kongd n togs sɩda la na yẽl n kɩ groupe b ka togsd maam sɩd we fãa ye mam fo tara pag me t'a fo n bala heureux ménage n na zems taaba la kaad n wa yaa célibataire namba. Na leb n wa TikTok zugã b bãngame tɩ yãmb sẽn tar abonné sõor n be be y sẽn tar rẽndɛ y paamda ligdi b boond tɩ monétisation pa woto yãmb neng wã yaa rẽ bɩ? Mam tara kõnd n be yiibu mam kõnta nan ka monétiser ned me tɩ n tɩ signaler la fo kõntã tɩ b couper fo. Yaa sɩda. Donc mam n créé deuxième c'est yaa n na yɩl n tɩ yel kãng Ka sẽn wã wala ka wa sãame bɩ m ket n tõe tʋmd ka n tʋmd kaane ya rela mam maana yiibã la ad monétiser wa yaa yãmb wʋmd wotone yaa nasaar tẽng nambã yaa n paamd ligdi a pʋgẽ Afrika wa yaa yãmb yẽta b nib n toog nebã flɛ dãmba bãmb bõe wã TikTok sã na n yãka rẽnda la a kell fo rẽnda non kiu pʋgẽ ka wat n yɩɩd wa kɩ tusr we fo sã n tar ro abonné rãmba l we yaa commerce la fo maanda tɩ fo maan n koosd fo tɩ neb wat n daar fo paam ligdi maam n créé groupe yaa tɩ yaa sã n vẽ yaa tɩ nebã tar kob-soob soaba kob naanaasã yaa daa ninga tɩ n taa wa tusa yi daa ninga tɩ ta wa tusa tã ra la ningame tɩ zẽm wa kob-soobe haya yaa yẽ la mam ligdi n ka monétisation wã fo sã n na n tee yẽnna fo ka wat n yɩ wa kɩ tusr ye. Donc yaa fo yẽego meng bala n tʋme yaa fut la fo koosda tɩ fo koosd futu yaa noeeda tɩ fo koosde fo n paam ligd la ninga wã yẽ la fo ligde mam groupa ligda la mam ligde. Alida bõn-kugd na n sãaga tao ne tõnd sõsg la ning b sẽn boond tɩ sũudaabã yaa wa tʋʋmd la ning yãmb sẽn tʋmda bale tõnd me yãka yam tɩ tõnd sõsgã pʋgẽ tõnd yãk minita wãn bale neb a yiib pag ne rao fo me togse fo sẽn dat paga a sẽn yaa soaba n segda maan bũmb la ninga la tõnd nengã sẽn welg ne yãmb nengã wã tõnd pa mi b rẽmba ye yaa b rẽmbã n gʋls tõndo ned pa ne be bãmba ye nimero namba bala b rɩkda boond taaba a zemsame t'a pa zemse yẽ pa tõnde la zu-loees la nins yãmb sẽn paamda tõnd me paamda zu-loees kãngã tɩ d kẽng n tɩ kelga sũur-daabã nebã koeese. M yaa bi-pugla m tara yʋʋm 41 m yaa sabelga m tara metrã yembre la santimɛtr 93 m na ka kẽ kãadem ye m pa tar bɩ ye m yaa more m baooda raoã yʋʋm sẽn zems 41 tɩ sã n wa tɩ yaa wʋsgo yaa 90 sẽn yaa more bɩ katolike a tar biiba ka tar biiga yẽ ka koɛɛ ye n tar Wẽnnaam nimbãan-zoeere tɩ na n tũ taab ne nonglem n tõe n wa tɩ kẽ kãadem. M yaa bi-ribla m tara yʋʋm 64 n vɩ tãng n da sor tẽngã wã m yaa katoliki m tara bi-pugla yʋʋm sẽn zems yʋʋma yoobe m baooda bi-pugla yʋʋm sẽn zems 17 tɩ sã n wa tɩ yaa wʋsgo yaa 67 tɩ d na n tũ taab ne nonglem n tõe n wa tɩ kẽ kãadem. Yãmb yaa paga la yãmb yaa ned biiga yãmb yaa ned kẽema. Yãmb yaa ned yao, yãmb le yaa ned ma. B beelame tɩ pag zug sẽn wogem tɛk fãa ninsabls tẽngẽ a sũnugda a zugu rao zakẽ n dat wilg tɩ baasgɔ yaa tɩla tɩ yãmb wa kẽ kãadem. A sɩda. Wẽnd sẽn maana naam tɩ yãmb na n wa kẽ kãadem tɩ yãmb zakã soab yetɩ a pa rat tɩ ye tʋʋm tɩ paala zoto. Yãmb yel saood y na n yaa bõe na yɛlɛ t'a sũurã ra sãam ne yãmba t'a kell n paa noorã zugu sẽn yaa kãadmã tɩ yãmb kẽ kãadmã pʋgẽ la yãmb me sẽn tʋm tʋʋmd la ninga bɩ yãmb tʋʋmdã ra sãama. Ha mikame tɩ mam zaka soab karata tɩ mam le continuer ne internet pʋga. Mam sãn tõog n pak agence ya mam tɩ be agence pʋga maan nin publicité rãmba tɩ nebã wat mam agence wã tɩ kell n lebg bemasã la mam groupe de rencontre na n yɩ wotone la m bas masã internet yaool n pʋgã agence meng bee mam zugẽ wã la ya bilf bilfu agence sã wa tõog n pake yaa sɩd tɩ internet me sõngdame la bee na n yɩɩd mosã kɔa, voilà. Alida bõn-kʋʋng tõnd sʋsga bɩ saab zugu yãmb yaoolem koeese. Pʋʋsda yãmb barka y sẽn dee mam dũnna raarã. Yãmb la tõnd pʋʋsd barka. La m kotame tɩ kom pugli ne kom dibli n baood n na n kẽ kãadem bɩ b contacte maam wa bɩ b contacte maam TikTok zugu. Mam compte Tata Alida, deuxième compte Choquette 2024, voilà. La mam numéro WhatsApp ni la ninsem dat n wa kẽ mam groupe yaa 74 62 44 74. D na pʋʋs bark n sak basi TikTok tʋʋma wã sõs ne tõnda. Yãmb la barka. Pagb la rab sẽn get 7 TV wãnkat kãngã tõnd sõsga bɩ saab zugu. D na n pʋʋsa Mike Yamyoog barka, a Joseph Kabore, Aurélie Somtore, Adam Sawadgo, a Frédéric Compaoré, Adams Haute Couture la d pʋʋs ned woo neda sẽn zĩng get tõnd wãnkat kãngã. Wẽna kodĩig daare.